Stean je no foar de poarte fan Park Jongema State en dat is it iennige gebou wat hjir noch ja, fysyk oanwêzich is. En in pear jier lyn is it hiel grûndich opkreasd en no is it foaral in kwestje fan byhâlden, mar ik woe jim graach fierder meinimme it park yn. Dus ik doch de doar iepen. Hjir stappe we it park yn. In prachtige pareltsje op de Friese klaai. Yn de hiele betide maitiid, as it blêd noch net oan de beammen sit, dan, dan bloeit it hjir prachtich. Der binne in hiel soad ja, ferskillende planten dy't se destiids hjirhinne helle ha. Dat is wol ien fan de grutste waarden dy't it park hat. En dêrneist is ek ja, in roekenkolony. Rigen sitte hjir te brieden. Dat binne toch wol hiele moaie natuerwaarden foar sa'n ja, lyts parkje. It poartgebou is bewarre bleaun yn de tiid, mar de state dy ha se neidat de lêste bewenners fertrokken binne, is dy ôfbrutsen. Dat hat ja, sa'n bytsje yn 1912 hat dat, hat dat west. En dus dy hat der 400 jier stien destiids. Ja, hjir ha we in kijker dy simuleart as it ware de state. Der stiet in moai glêsplaat achter wêr de state, de kontoeren moai foarmjûn binne. En dy stalen hoekpunten yn it fjildsje fan it cortenstaal, dat, ja, dat begrinzet as it ware de hoekpunten fan de state. Dus ien dy't troch dizze kiker hinne sjocht, Dy kin as it ware ja, sich wol hielendal bylden foarstelle fan hoe't it froeger west hat. We ha hjir in frijwilligersploech sitten dy't in hiel soad wurk foar ús úteinset. Ja, it soe prachtich moai wêze as we dy noch wat stypje kinne mei wat ekstra, ekstra middelen om, om de opknapbeurt noch, noch moai meitsje te kinnen. Bijvoorbeeld de padenstruktuer, dy, dy kinne we wol jild brûke om, om opknapt te wurden. En dêrneist woene we ek ontzettend graach de fiverpartij hjir ris útbaggerje, dat it, it wetter wer skjinner wurdt en dat der ek mear beesten en, en planten yn foarkomme kinne. Jongema State, ja, dat hat in spesjaal plakje foar my en ja, dat hat safolle waarden en útstraling. Ik fyn dat dêr wolris wat ekstra's oan, oan dien wurde kin. Dus minsken, stim alsjeblieft op Park Jongema State. It is in plak yn Fryslân wêr de kultuer en natuer hartstikke moai gearkomme en de minsken dy kinne it ek ontzettend goed beleve hjir yn it fjild. Dus stim alsjeblieft op Park Jongema State. Dus jou dyn stim!